Phung kaham ani followers rokno. Tini hwnkhe tati sijawi. Mani bo hai tongma kisa haino. Selo sokha hwnkhe ba. View rok nainai norok lama berai tongo. Phung aisi sidi hwnkhe berai tongdi. Phung aisi sidi hwnkhe yang kaisa yagrani torso torso khorang khna hwnkhe kaisa mood rok fresh wng tongo. Haini bagwi kisa berai naigena hinwi asa mani. Yang sino college o thangbai khe hapheno ang video khailiya ang. Oro ri khaikha ta. Aro bui borok tongkha ba khailiya ta, khaini logi bwskango aswk.